nii , ühesõnaga jah , hakkan videot tegema praegu , mainin kohe ära , siin on vari , ma tean , mul ei ole siin toas , mul ei ole võimalik teha mingisugust normaalset fucking valgust , mulle see eelmine ei meeldinud , nüüd ma tõstsin lambi fucking siia ja ühesõnaga kõik on hästi halb , ma ei tea , mul on mingi kuradi Elgato keylight'i vaja siia ülesse , neid on ka kaks tükki , fuck , ühesõnaga mul on stuudio valgust siia vaja . Teine asi , ma lubasin , et ma 4 kuud tagasi , et ma teen selle video high time , it's high noon . Ja ühesõnaga ma siis hakkan , räägime nüüd natukene siis räägin oma kaitseväe kogemusest , aga enne räägime selle video sponsorist ja see on Raid Shadow Legends . See on nali , mul ei ole sponsorit . kõigepealt räägime ära kõik tähtsad asjad , ehk siis ma käisin kaitseväes 2010 . Ma käisin vahipataljonis . Nüüd on hästi oluline see on põhimõtteliselt 10 aastat tagasi , vahipataljon on vahetanud oma juhti mitu korda , vahipataljon on kolinud oma asukohaga , kuradi ma ei tea kuhu , kogu info , mis ma teile räägin , on siis on way back when , eks ole , 10 aastat tagasi , asjad on kindlasti mingil hetkel muutunud paremaks , mõni asi on võib-olla muutunud halvemaks , ma ei tea , ma räägin oma kogemusest , et proovige alati mõelda iga asi , mis ma ütlen kommentaariks , et kuidas mul oli , mõelge selle peale , et aga see oli 10 aastat tagasi , me ei tea , kuidas praegu on , eks ole . Hästi teretulnud on minu viimast videot kommenteeris reaalselt kaitseväe töötaja , tore , ka seda videot on teretulnud kaitsevägi kommenteerima küll avalikult , mitte mulle mingit fucking meili saata , see mulle ei meeldi , aga põhimõtteliselt ma ei tea , jagage , kuidas on praegu , kas on midagi teistmoodi või ajateenijad , kuidas või noh , ühesõnaga kommenteerige , tõstke minu engagementi , vaata . Esimene küsimus , millal ma läksin ? 2010 läksin põhimõtteliselt , ma käisin lavakooli katsetel , lavaka katsetel , ma ei saanud sisse ja siis ma mõtlesin , et ma käin ära ajateenistuses ja kuna põhimõtteliselt ma tahtsin jõuda siis Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemia siis näitleja kutsele tahtsin jõuda , siis mul oli nagu see , et ma pean saama kindlasti oktoobri kutse ja ma läksin siis , ma ei mäleta , millal see täpselt oli , kuskil septembris oli see siis , läksin , saatsin avalduse eesti.ee-s , et ma tahan vabatahtlikult minna kaitseväkke , mulle meeldib see termin ka , et nagu vabatahtlikult tahad minna , nagu tegelikult ei taha vabatahtlikult minna , aga sure . Ja kutsuti kohe komisjoni , minu käest küsiti , et noh , kas sul on eelistusi , kuhu sa tahad teenima minna , siis ma ütlesin konkreetselt Kaitseressursside Ameti töötajale , ütlesin reaalselt siukse asja , et jaa , ma tahaksin minna vahipataljoni , sellepärast et ma olen kuulnud , et seal on nagu hea , see oleks mulle mugavam ka , see on mul kodule lähemal , ja et ma tahaksin olla siis 8 kuud , sellepärast et sellisel juhul ma jõuan oma teenistuse ära täita ja minna kohe ülikooli , et siis ei hakka kaks asja üksteist segama , sellepärast et kui ma tahan minna Viljandis nagu Tartu Ülikooli Viljandi Kultuuriakadeemiast õppima näitlejaks , sinna võetakse üle aasta vastu , et ühesõnaga 8 kuud oleks ideaalne nagu siuke spot , et jõuda nagu ajateenistus ära ja siis kohe ülikooli minna , muidugi ülikool on vaja sisse ka saada , aga noh , seda ei ole vaja öelda , ja see oli hästi huvitav , sellepärast et see KRA töötaja vaatas mulle otsa nagu ja võttis telefoni ja helistas ja küsis , kuule , kas sul on seal vahipatis veel vabu kohti ka või ? Ma isegi ei tea , mida see nagu tähendab , aga ühesõnaga kõik sobis ja ma läksin sõjaväkke 2 nädala pärast . Ma ei tea , ma olen kuulnud , et see on ime , mulle on öeldud isegi nagu teenistuse ajal , ma ütlesin , et jaa , et ma nagu käisin komisjonis ja nagu 2 nädalat tagasi põhimõtteliselt , siis kõik olid nagu mingi , kuidas see võimalik on , ma ei tea , andke mulle teada , kui see on mingi , kui mul rämedalt joppas nagu . See esimene what the fuck moment , kus ma sain aru , et kaitseväega on väga veider koht , on see , kus kohas panime oma spordikotid ja asjad , panime kõik kuradi õue maha ja siis tuleb mingisugune kaitseväelane ja ütleb meile , et seal suunas , käega osutatud suunas , mis on kaitseväe termin , mitte et seal , aga käega osutatud suunas , siis ütles , käega osutatud suunas toimub välimuse ühtlustamine . Ja siis ma sain teada , et kaitseväes välimuse ühtlustamine tähendab seda , et inimesed aetakse kiilaks . See on lihtsalt maailma kõige veidram asi , välimuse ühtlustamine . kaitseväes oli tuba , oli hästi väike ,
tol ajal väideti, et vahipataljonis olid kõige hullemad nagu elamistingimused, kus oli 15 inimest ühes toas, kus määruse järgi on ette nähtud, kui palju on inimesel ühel inimesel ruumi ja selle koha pealt määrust rikuti. 15 inimest ühes toas, mida oli seal elasime nagu kilut karbis, niimoodi, et minu kõrval voodis nari peal magav tüüp, keda kutsuti El Kahar. Ta põhimõtteliselt, me magasime kõrvuti. Me põhimõtteliselt magasime ühes voodis. Ta pani mulle ükskord, ma magasin, ta pani mulle käe peale. Niimoodi, ta sirutsus oma käe välja, ta käsi tuli siia niimoodi, keset tööd. Siuksed elamistingimused olid. Ja ma mäletan esimest päeva, läksin sööma ja kõik sõid selle, siis juba sitt toit oli. Ja siis ma sain aru, et noh, ilmselt on lihtsalt, noh, see on, et täna on halb toit. Et see on mingi ühekordne asi. Ja see toit oli halb kõik 8 kuud. See, kuna meil tulid Skuperjanovist üks autojuht, oligi El Kahar, oli see kus üles, tuli ja ta ütles, et toit on nii halb, et kupisel on toit hea. Free kartul oli olevat olnud kupis thing, vahipatist ollajal ei olnud. Aga makaroni saime, makaroni, mis oli keedetud ära nagu, noh, see oli põhimõtteliselt, see oli nagu manna puder nägi välja, et põhimõtteliselt, no, nagu mulle meeldib öelda, et võetakse pasta ja siis keedetakse ta nagu makaroniks nagu. Aga räägime siis päevaplaanist äkki, et päevaplaan oli selline, et äratus oli kell 6 hommikul, siis pandi kohe dressid selga ja mindi põhimõtteliselt hommiku võimlemist tegema, mis tähendas seda, et tehti hommiku jooksu. Hommiku jooks oli iga ilmaga, ka talvel, pohuid libe on, täiesti pohui, lihtsalt fucking jookse, nagu konkreetselt kujutage ette kinni tallatud lumi, siis on olnud sula, siis see jäätub ära ja siis on uuesti sula, ehk siis jää peal on vesi. Hommiku jooks selle peal. Peale hommiku jooksu siis oli aeg ennast pesta hambaid, eks ole, millel oli tegelikult nimetus ja selle nimetus oli hügieen. Nagu hügieen. Ehk siis mitte keegi ei käinud ennast pesemas, vaid inimesed tegid hügieeni. Et kui mulle toakaaslane üks ajas toas habet, siis mingi jaoülem tuli, nii tal hästi lai mees, mis ajas meil hügieeni toas tehakse. Milline on eesti keele tase, kui me räägime sellest, et ma teen hügieeni? Peale hügieeni aega mindi sööma. Ja söömas käidi siis rühmade kaupa, igal ühel oli oma aeg, see aeg kuidagi roteerus, et siis oli võimalik selline asi, et see vahel sa jõudsid teha hügieeni enne söömist, ja siis oli aeg, kus sa pidid tegema seda nagu pärast söömist. Ja see kogu see valmistumine, et siis tehti ennast korda ja siis kell 8 hommikul oli rivistus. Ja siis kontrolliti, et kas kõigel on habeme taetud, kas saapad on viksitud, sest et pidi hästi korralik välja nägema. Pohui, et sa said endale varustusest mingisugused vanad poola saapad, mida oli eelmine ajateen ja just 8 kuud kandnud, siis need oli natukene hooldatud ja siis et sina need endale ei pidid neid veel 8 kuud kandma. Pohvi sellest peasid sina korralik oled, et sa on habe naetud ja viks peal on nagu, see on ju oluline, vaata, kaitseväes. Ma juba olen närvi. Ja siis põhimõtteliselt, kui rivistus oli läbi, siis peale rivistus algas nagu koolipäev. Põhimõtteliselt ajateenistus näeb välja nagu koolipäev, kus on siis kas klassitunnid või on õues mõni tund, eks ole, no õppused, mis tahes õppused, kuidas visata granaati, kuidas käsitleda relva, kuidas roomata, kuidas teha geinalju, kuidas endale kamo peale panna, milline on Vene Föderatsiooni sõjaväe ülesehitus, sellepärast, et nagu ütles Rauno Raies ma oma videos, kus ta Eesti kaitseväest rääkis, et Eesti kaitsevägi tegeleb sellega, kes on kõige potentsiaalsem ohti ja siis õpetame nagu nende sõjaväge. Ja te võibolla kuulsite vahel, et kuidas teha geinalju on ka nagu klassitund. Ja sõjaväes on räige probleem. Kus üles minu tuttav, kes on ka scoutsis olnud tööl, ütleb seda, et militaarkeskkonnas on hästi kummaline see, et mitte mingisuguseid vähemusi ei tunnistata, mis on hästi veider. Ja siis oligi põhiline nali oli see, et geinali oli nagu see, et kui sa oled kuulipildur ja sul on nagu lahingpartner, et sa pead inimese tundma selja tagant ära, teil on õnneks õhtuti aega üksest selja tagant tundma pida nagu. Ja see, nende, ja see oli kaadir arvatis sitaks hea nali nagu. Are you 12? See on täiskasvanud mees, millega sa tegeled nagu. See siis oli tööpäev, eks ole, mitte tööpäev, vaid see koolipäev kella 8-st kella 5-ni. Miks kella 5-ni? Sest et kell 5 lõpeb Eesti Vabariigis tööpäev.
See tähendab seda, et kõik siuksed, kõik kaader, ehk siis kõik inimesed, kes on elukutselised sõjaväelased, need tõmbasid kell 5 nahvi kõik. Välja arvatud siis mingisugused tähtsamad ninad, kes peavad majas olema, näiteks korrapidajad ja mingid siuksed asjad, nagu, et nemad nagu jäid. Aga põhimõtteliselt valdav enamus kaadrit tõmbas majast nahvi kell 5. See on ka üks põhjus, miks praegu räägitakse sellest, et tahetakse ajateenijad koju lubada, sest et see vahemik kella 5 kuni järgmine päev kella 8 on idiootne, nagu ajaraisk seal ei tehta mitte midagi tarka. Ja see on fucking õige! See oli 10 aastat tagasi õige, et see ongi, see on raisatud aeg, sellel ei ole mitte mingisugus fucking tähendus, sellel, it's useless, noh. Lasi inimene läheb koju, laste teeb midagi tarka, näiteks paneb kodu nurgas onni, sest et see on targem kui passida fucking kasarmuse teha, mitte munnigi nagu. Kui kõik läksid ära need kaader kella 5 ajal, siis see tähendas ju seda, et kõik olid jaaülemate meelevallas. Kes ei tea, siis jaaülemad, ehk siis nagu otsesed ülemad, on tegelikult vanemad ajateenjad. Ja kui jaaülemal juhtus olema sittuju, siis see tähendas seda, et teil on rühmal oli hästi sitt olla. Noh, tõenäoliselt, miks see nii on, see tuleneb eks ikka sellest, et noor inimene suunab oma energia alati endast välja poole kuskile. Ja siis kaitseväes on see väga lihtne, sest et sul on alluvad seal. Ja noh, ongi, see mõnel inimesel ei tohi võimu kätte anda, sest ta lihtsalt hakkab tegema mingid väga veidrad asju, lihtsalt hakkab ajusid nussima, eks ole. Ja ma igaks juhuks mainin, minu hea sõber, kes käis ajateenistuses peale mind ja oli jaaülem, siis tema ütles mul otse välja selle, et ta sai otsese käsu oma ülemalt, ehk siis kaadrilt sai käsu, et ta peab noorte ajusid nussima. Ja käsk on meil täitmiseks kaitseväes. Miks see vajalik on, ma ei saa aru. Miks on vaja inimesi ruineerida? Ma ei mõista seda. Inglise keeles on tore termin on indoctrination. Ehk siis inimese mina pilti pekstakse nii palju maha, et toimuks mingisugune sugune robotlik vastus käskudele just nii ja minnakse tegema. Et ilmselt see on vist kuidagi sellega seotud. Aga võttes arvesse kuulujute, mida ma kuulsin ka oma ajateenistus ajal, siis olidki kaadri poolt käsud, et on vaja nagu ruineerida inimesi. Õnneks minu rühma jaaülemad olid hästi normaalsed, nendel oli väga selge põhimõte, kui teie keerate käki kokku, siis meie teeme teile uue käki kohe nagu. Ja see, oli nagu, see nagu toimis reeglina väga, väga hästi. Ja jaaülemad olid ka need, kes otsustasid, millal algab vaba aeg. Vaba aeg kui termin tähendab seda, minu ajal tähendas, et sa võisid telefoni kasutada. Sellepärast oligi, kui öeldi, et nüüd on vaba aeg, siis oli igal pool jess, tubades oli kohe nagu sukkane hääl ja kõik võtsid telefoni ja helistasid kohe kodustele, kes naisele, kes emale, kes isale, noh, mida iganes, eks ole. Ja oluline jälle, tuletan meelde, aastal 2010, mul ei olnud siis nutitelefoni, et nüüd mõelge, pange ennast selles olukorda, kui palju teie olete nutitelefonis, mida te nutitelefonis teete, nüüd kujutage ette, et te ärkate hommikul kell 6 ja te saate telefoni kätte vaid umbes 12 tunni pärast, nagu. Tegelikult see on, ma kujutan ette, see on praegu raskem, aga samas ma olen kuulnud, et praegu on asi nagu leebem, et telefon võib olla kogu aeg taskus, kui sa tahad, et ma ei tea, kuidas praegu on, antke mul all teada selles mõttes. Ja siis vaba aeg oli reeglina õhtuse rivistuseni, võis ka juhtuda seda, lihtsalt ütlen vahele, et vaba aega ei antudki, et kogu aeg olid mingisuguses pool erigeerunud seisundis, äkki tuleb vaba aeg, äkki on mingi käsk tuleb kuskilt ja siis järsku oli õhtune rivistus, et ei saanud helistada näiteks. Õhtune rivistus oli õhtul kell 8, ehk siis rivistuste vahel oli 12 tundi põhimõtteliselt. Õhtune rivistus hakkas kell 20.00 ja rivistusel loeti üle, et kas kõik matsid on kohal põhimõtteliselt, et kas keegi on jooksu läinud või ei ole. Meil ükskord oli, üks tüüp oli puudu, oli jooksupand. Me küll teadsime seda juba päeval, aga õhtusel rivistusel oli nagu see hetk, et nüüd on tüüp on jooksus, et näed, ongi üks vähem. Et ettekandes oli kuulda, üks jooksus, et selline nagu tore. Mis on kõige veidrem asi kaitseväes? Ma saan aru, et nüüd vist seda enam ei tehta, oleneb vist ka vatalinist. Kell 21.00 on ERR-i eetris aktuaalne kaamera. Ja siis oli kell 21.00 oli kohustuslik kõikide ajateenjatel vaadata AK-d. Selline religioosne koos viibimine, kus karimehi seisavad kuradi vabalt seisangus ja vaatavad aktuaalsed kaamerad. Kompani tähendab koridori kaitseväe keeles. Kompani oli inimesi täis pilgeni. Telekas oli mega väike, mega sitta kustika, sellepärast, et seinte peal ei tohi olla mitte midagi peale, kuradi mingi paari autafli on. Ja siis
kõige tagumised, nagu nende jaoks oli see telekas pöidlaküüne suurune, nad fucking ei näe seda, nad ei kuule seda telek, aga vaatama pidi. Ja ma saan aru, et seda enam ei tehta, minu arust on see nagu okei, selles mõttes, et kas teha korralikult või mitte üldse, on minu arust. Peal aktuaalsed kaamerat, mis siis, no, mis on veel naljakas, ega aktuaalsed kaamerat lõpuni vaadatud, sellepärast, et muidu ei jõuaks keegi koristada. Mingisugune 15 minutit reeglina oli vaja kindlasti AK-d vaadata ja siis oli aeg teha hügieeni ja koristada ära kompanii ja minna magama, sest et kell 22.00 pidid kõik olema voodis ja magama. Sa pidid olema voodis ja sa pidid seal magama. Ehk siis kell 22 pidi olema vaikus majas, ehk öörahu. Ja öörahu mitte selles mõttes, et, noh, et ärge segage nagu kõrval olevates tubades inimesi, vaid et ole vait ja ära tee mitte ühtegi piuksu, selline öörahu. Ja siis kell 6 hakkas see trall kõik otsas peale põhimõtteliselt. Nüüd laupäev oli erinev päev, selles mõttes, et äratus oli laupäeviti tund aega hiljem ja siis magama mindi mitte kell 22, aga kell 23. Aga noh, üldiselt suurt erinevust ei olnud. Laupäev oli ka koristuspäev, kus kohas rühm koristas oma tube, nagu kamp vaimuhaigeid, sellepärast, et kuidas me koristasime sellepärast vaimuhaigeid, et kui te olete näinud Monki sarja, siis umbes sellises kvaliteedis me pidime koristama oma kurad eluruume. Ja pühapäev oli põhimõtteliselt tervikuna vaba aeg see, ja siis see külalisi ka vastu võtta. Et noh, see on laias laastus see päevaplaan. Ma ei viitsi sellest otseselt süveneda, kui on mingisugune in-depth küsimused ikkagi, et aga ma arvan, et sa võiksid teha võtsukse kordi ikka 4-tunnise video, milline oli üks päev kaitseväes, et võibolla teen seda ka siis 4 kuu pärast, aga ühesõnaga hästi põgusalt siis selline oli päevaplaan. Nüüd ajateenistuse ajal, vähemalt vahipatis tol ajal oli 3 toimkonda, oli vahtkond, ehk siis need, kes presidendi lossi valvavad, eks ole, söökla toimkond ja siis olid päevnikud ja korrapidajad, kes vastutasid siis kompani korrashoiu eest, eks ole. Mina olin terve oma teenistuse aja, olin vahtkonnas. Ehk siis mina olin see Jors, kes presidendi lossis seisis. Võin tagantjärele öelda, et ta on toimkonnana küll kõige parem, aga ta on räigelt igav ja sa saad räigelt vähe magada, sellepärast, et ma nagu riigi julgeoleku seisukohalt ei taha nagu päris detailidesse langeda. Aga seal on niimoodi, et on 3 vahetust, ehk siis 2 inimest, kes on postil, seisavad, siis on 2 inimest, kes on valves, et nemad on järgmised ja suhtlevad postiga vajadusel ja siis on 2 tüüpi, kes magavad. Ja kõik vahetused on 2 tundi, ehk siis sa seisad 2 tundi, siis sa magad 2 tundi, siis sa oled uuesti valves 2 tundi, lähed postile 2 tundi, siis lähed magad 2 tundi, ehk siis sa oled 4 tundi üleval, siis magad 2 tundi, oled 4 tundi üleval, magad 2 tundi. Peale seda toimkonda minna tagasi pataljoni ja seal magad oli räägelt hea tunne nagu. Lahe oli seal see, et kuna hästi halb toit oli, nagu ma ütlesin, ja tõesti, kui keegi tunneb, et ma teen praegu liiga ütlenud halb toit, siis aga sorry, oli hästi halb toit. Ja kuna kohv oli hästi nagu sitt ja kõik, siis oli hästi hea olla vahtkonnas, sellepärast, et vahtkonnas oli üli hea fucking espresso masin, mis tegi normaalset kohvi ja toit oli hea, kantselei toit on lihtsalt suure pärane, sest et sama toit, mida president põhimõtteliselt, et see oli super, ma elu sees saanud nii head putru, kui ma sain presidendi kantselei joones. Ma loodan, et mind kutsutakse sinna kunagi, siis ma saan seda äkki veel. Ja see on siis põhimõtteliselt selline hästi lühikene kokkuvõte kuradi 20 minutiga, et milline oli see kaitseväe enam-vähem mingisugune üldpilt, eks ole. Nüüd räägime mingisugusest seikadest, mis olid nagu all fun and games. Mingid värvikamad seigad. Üks seik on see hästi kerge kiire snippet, mis moodi hiilida kevattormile alkoholi sisse. Mõned tahavad kevattormil juua. Ma ei tea miks. Ja aga kõik ju varustus kontrollitakse üle alati, sest et mingil hetkel on selgunud, et tegelikult kevattormil millegi pärast sõdurid tahavad juua. No, ühesõnaga kontrollitakse varustus üle. Ja kuna minu rühmakaaslane ei tahtnud, tahtis ikkagi natukene šnapsi võtta, siis ta lasi sõbral viina ära konserveerida. Konservikarbid, need on sprotid, aga see tegelikult oli viin sees. Kujutage ette täie vahele nendega, sellepärast, et ta läks paanikasse ja selle asemel, et öelda, et siin sees on sprotid,
ta peitis oma konservid kuskile sambla alla, siis need leiti üles, siis küsiti, mis värk on ja siis esimene vastus vist oligi see, et seal on viin sees. Aga suksed teised värvikamad seigad on see, et kõige esimene asi, kui mulle öelda nagu Eesti kaitsevägi, siis mul tuleb 10 aasta taguse pildina meelde see, milline on bürokraatia. Jeesus fucking Kristus, bürokraatia auk. Kaks lugu bürokraatiaga. Esimene. Minu ajal oli niimoodi, et kui kompani peal läks midagi katki, siis oli vaja koostada selle jaoks dokument. Mitte õnneks ajateenjatele kui töötajatele, eks ole on vaja teha dokument. See asi läks katki, siis oli vaja võtta allkiri, et see asi on tõepoolest, jah, see on katki, ma tõestan, et see on katki. See asi on vaja parandada, siis oli vaja käia selle dokumentiga, et see asi parandatud saaks ja koguda allkirju. Igal asjal oli paberi rada järgi, täiesti ajuvaba. Ja siis sinna lisandus veel see, et kui mingi asi sai otsa, siis oli vaja ka teha dokument selle kohta. Meil on see asi otsas. Nii, juhtus selline asi, et kompani pea sai printerist tint otsa. Mis siis juhtus? Noh, mindi arvutisse ja kirjutati valmis avaldus, et on vaja printerile tinti. Kirjutati avaldus valmis ja vajutati print. Aga printeris oli tint otsas. Ja siis see põhjustas täiesti suure segaduse, et tüübid käivad mõnda kompanid ringi. Me ei tea, mis teha. Me ei tea, mis teha. Nagu selles mõttes, see võttis neil ligi tund aega, et jõuda aru saamani, et nad võiksid selle printida välja teisel korrusel. Ligi tund aega, mitu avaldust on võimalik kirjutada käsitsi tunni aja jooksul, mingi kuradi 8 või. Täiesti ajuvaba lihtsalt. Ja näide bürokraatiast. Teine on natukene tõsisem ja natukene nagu problemaatilisem asi, mis on see, et ma nimetan seda allkiri kaitseväe moodi. Ja see on lugu oli järgnev. Me pidime osa võtma ühest õppusest ja me läbisime selle tarvis instruktaaži. Instruktaaž oli täielik unnik sitta, sellepärast, et meile lihtsalt näidati videosid sellest, põhimõtteliselt sugune muusika peale lõigatud kat, nagu sugu anime music video oli tehtud, et oh kui lahe oli eelmine, see no, sugune pool reklaam video nagu sugune fan made reklaam ja siis kogu aeg räägid, et oh, selle koha peal oli tegelikult üks aasta meil löödi, kurat ühel löödi kaks sammasi teest välja sugused ja instruktaasi eesmärk oli meile anda teada, et see on ohtlik see õppus, me võime seal viga saada. Ja siis lükati meile instruktaaži lõpus, see ei olnud instruktaaž tegelikult, see oli lihtsalt kaader ei viitsinud töötaja, siis näidati videot ja siis öeldi, et te olete nüüd saanud instruktaaži. Visati meile laua peale paber, kuhu me pidime alla kirjutama, et me oleme instruktaaži saanud ja siis ütles meile kuradi kõrgemas auasmes kaitseväelane, et see allkiri tähendab seda, et kui me nüüd saame viga õppusel, siis me vastutame selle eest ise. Ehk kui ma saan nüüd seal kurad lüüaks hambad välja, siis ma olen ise süüdi põhimõtteliselt. Ja siis üks noor võitleja tõstatas jumal õige küsimuse, aga kui ma alla ei kirjuta, mis siis saab? Ja vastus oli see, et kui ta alla ei kirjuta, siis see on käsu eiramine, sest et alla kirjutada on käsk. Nüüd ma olen päris kindel, et tegelikult see asja ei ole nii lihtne, aga põhjus, miks ma seda räägin, on see, et ma loodan, et kõrgemas auasmes kaitseväelased saavad aru, või suudavad ennast panna noore fucking ajateenja rolli, kellele öeldakse seda, et sa saad potentsiaalselt viga ja kui sa sellega nõus ei ole, siis on käsu eiramine. Ja käsu eiramine on kaitseväes asi, millega tegeletakse väga tõsiselt nagu. Et ma leian, et see on nagu eriti nõme, et lõppkokkuvõttes ei olegi minu jaoks oluline see, et kuidas tegelikult on, et noh, tegelikult ei päris nii ei ole, kaitseväga oleks vastu tulnud, lasnud uued ambad panna, oleks kõik kinni maksnud. Ja aga antud hetkel ruumis öeldi meile selgelt niimoodi, et kirjuta alla, muidu sa eirad käsku ja kui sa saad viga, siis sa oled ise süüdi. Selles on probleem. Nüüd midagi lihtsamat, midagi üks kergemat. Kaitseväes oli, mina õppisin kaitseväes seda, et kui sul on probleem, siis kõik probleemid saab jagada 4 kategooriasse. 4 kategooriat. Ja see kategooria tähendab siis lahendust. Ja need kategooriad on diklofenak, ehk siis diklak, mis lahendas kõik, kui mingi asja oli valutas kuskil, siis diklak, pohvi diklak, tegelikult määratakse väga teatud valude puhul, aga no pohvi diklak oli alati lahendus. Siis oli õli, relva õli oli alati lahendus. Kutasept oli lahendus. Kutasept, pane haava peale, kui on katki, mingi plekke tule seina pealt maha, kutasept. Ja neljas, mis tahes probleem oli saapaga, viks peale. Vabandust, mul saabas laseb vett läbi. Aa, pane tõmba viks peale, siis ei tule.
That's not really how it works, aga okei. Ja relvaõliga ongi kõige parem on see, et on hästi tavaline see, et kaitseväes sa võid saada mingisuguse varustuse osa, mis on täielik tüks sitta nagu. Ja siis sul on varustuse probleem ja siis sa kannad sellest ette, et äkki saab asendada. Minu kallis kaasvõitleja see endale jope, mis läks, lukk läks kinni kuni nabaauguni. Lukk oli puruks täiesti, niimoodi, et see lihtsalt ei lähe edasi. Ja minnaks ja jaa ülema juurde. Et jaa, et see lukk ei tööta, et tahaks nagu kas uut jopet või et see lukk ära parandataks. Noh, mis on normaalne asi, mida küsida. Ja vastus oli see, et õlita see lukk ära. See ei aita, kallis idioot. See ei aita, aga ei oli. Õlita lukk ära, sest tüüp läks, õlitas oma lukku ära ja käis lahti see lukuga mingi kaks nädalat enne, kui lõpuks jaolema ütles, no vaatame, äkki vahetame välja. Lõpuks vahetati välja. Õlita lukk ära, relvaõliga. Aga ma ei tea, ühesõnaga, nüüd lähme siis selle põhiasja juurde, mis eelmises videos, ka Redditis oli keegi väga sarkastiliselt ütles, et Märt 4 kuud oli voodirežiimil. Jaa, räägime sellest. Aga, et kõik ausalt ära rääkida nii nagu see oli, siis alustame algusest. Kaitseväes võib arst määrata ajateenjale režiimi. Ja minu ajal oli neid põhimõtteliselt 3, ma võibolla eksin, andke mulle teada, kuidas praegu on. Ja need režiimid olid järgnevad. Oli R1, mis oli voodirežiim, ehk siis sõdur peab olema voodis. Kasarmus voodis. R2 oli kasarmurežiim, ehk siis sõdur võis kasarmu piires liikuda ja sinna lisandus tegelikult juurde ka see, et ta võis ise söömas käia. Kui tervis lubas, siis ta võis, kui ei lubanud, siis toodi talle toit. Teine ajateine tõi, loomulikult. Ja siis oli R3, mis oli see režiim, mis on hästi veider. R3 oli režiim, millega määrati inimestele mingisugused piirangud, mingid füüsilised piirangud. Et ma ei tea, näiteks, et see ajateenija ei tohi tõsta raskeid asju. Või et mingil hetkel, nagu ma õigest aru sain, olid no, ikka leidub inimesi, kellele ei sobi saabas absoluutselt, siis olid mingid ajateened, kes kantsid kogelt tosse. Siis see oli ka vist R3 kuidagi. Aga ühesõnaga, aga põhiline asi, kui ma tahan jõuda, on see, et minu arust ei olnud mitte ühtegi ülemat kaitseväes, kellele oleks läinud R3 nagu korda. See oli see režiim, mida konkreetselt rikkus ülem, ütles, see režiim mind ei huvita, tee ikkagi nagu. Ja üks ülematest, ma mäletan, ta reaalselt ütles meile näkku, et R3 ei ole mitte mingisugune režiim. Pohujad arst on määranud. Kas see siis tähendab seda, et kui mul on pandud arsti poolt piirang, ma ei tohi midagi tõsta, muidu mul läheb selgroog fucking pooleks nagu. Kas see siis oleks tähendanud seda, et ma ikkagi käsk on täitmiseks tõmbanud oma selgroo pooleks ja siis olen ise süüdi nagu selle algirjaga või? See on nii aju vabalistelt. Ja tegelikult vist oli olemas ka R0, mis siis tähendas seda, et pidid olema laatsaretis. Aga ma ei saanud lõpuni aru, kas see oli päris režiim või ei olnud. Lihtsalt öeldi, et inimene läks laatsareti. Et ma täpselt ei tea, andke mulle teada, kuidas teil on. Ja ütlen lihtsalt vahel, et jah, see on tõesti niimoodi, et kaitseväes pannakse kõikidele asjadele uued nimed. Et jah, et selle asemel, et öelda näiteks jah, see pead ütlema just nii. Voodirežiim on liiga pikk sõna. Sellepärast on R1, no mis võibolla lõpuks on nagu kerge ja tore asi. Juuste lõikamine on liiga selge ja arusaadav termin, siis kasutame termini, et välimuse ühtlustamine, eks ole. Olge paigal, natukene liiga selgest arusaadav, ütleme, et ei säbele. Ja minu isiklik lemmik, minu rühma ülem otsustas, et tal ei meeldi öelda, et istuge ja et tulge vaadake lähemalt. Selle asemel ta mõtles välja käsu positsioon tool ja positsioon demo. Ehk kui ta tahtis, et inimesed istuvad, siis ta ütles, positsioon demo läks, positsioon tool läks. Kui ta tahtis, et inimesed tuleksid relva vaatama, positsioon demo läks. Ei saa aru, aga okei. Nüüd, lähme siis selle voodirežiimi juurde, ehk siis R1. R1 määrati tavaliselt siis, kui ajateenel oli palavik, aga teda ei olnud vaja laatsaretis hoida. Ehk siis arstliku kontrolli ei olnud otseselt vaja. Siis määrati R1, et läheb on kasarmus ja on pikali maas ja on vait. Põhimõtteliselt mul jäi üsna ajateenistuse alguses emu selghaigeks ja päris rõvedalt. Põhjus ka, miks ma mainisin seda positsioon tool ja positsioon demo, on sellepärast, et mul on hästi värvikalt meeles minu haige selg, et kui oli positsioon tool läks, siis ma istusin tooli peal, mu selg harjus ära selle asendiga
ja ma ei saanud enam püsti, ma ei saanud ennast enam sirgelt lükata. Siis oligi, kõik teised tõusid püsti ja ma mäletan, oli see moment, kus ma kukkusin põlvili maha, sest mul oli valu, oli nii suur, ma mõtlesin, ma kuusen täis ennast nagu. Ja ma kannatasin seda päris pikka aega ja põhjus, miks ma seda kannatasin, on tegelikult asi, millega võiks kaitsevägi tegeleda üldiselt, ma arvan, vist siiamaani, on see, et paraku on niimoodi, et kaitseväes on siis need, kes simuleerivad, et neil on midagi viga. Kaitseväes nimetatakse neid šlangideks. Et on probleem šlangidega, kes valetavad, et nad on haiged, et nad saaksid kas kaitseväest ära või et nad saaksid nendele lihtsama elu või midagi sellist. Ja sellega kaasneb see, et inimesed hakkavad oma päris tervise hädasid pisendama. Sellepärast, et nad ei taha tunduda teistele šlangid. Ja mul oli sama probleem. Mul oli selg jumala haige, aga ma ei tegelenud sellega ja ma ei rääkinud sellest. Sellepärast ma ei tahtnud tunduda teistele šlang. See on tegelikult väga suur probleem, millega tegelikult on vaja päris tõsiselt kaitseväes tegeleda. Ma arvan, et siia maani ajateenistuses. Aga see selleks, lõpuks ma ei kannatanud enam välja, siis ma läksin laatsa. Ja siis loomulikult ma sain diklofenaki tablette, kohe nagu. Sellepärast, et on ainult üks lahendus kaitseväes ja see on fucking diklofenak. Ma sõin ära terve lehe diklofenaki tablette niimoodi, et mitte mingisugust erinevust ei olnud. Mu selge oli täpselt sama haige. Hommikul märkasin üles, mõtlesin, et nii, nüüd ma vist situn täis ennast valus, eks ole. Samal ajal oli mul toanaaber, kes ütles, et tal ka selg valutab. Ja tema puhul oli huvitav see, et ümber ringi kõik teised olid rühmas seisukohal, et see tüüp simuleerib. Nüüd, kas ta tegelikult simuleeris? Seda ma ei tea. Ma ei usu. Aga mida ma tean, on see, et ta on minu kanali jälgija. Põhimõtteliselt oli siis see, et meil oli mõlemal nagu sarnane häda, eks ole. Ja nüüd vahel kindlasti keegi tahab teada, aga Märta, kas sina simuleerisid, kas sul oli selleks ikkagi päriselt haige? Siis ma ütlen, et jaa, mul oli selg päriselt haige. Ja siis saabus üks imeline päev. Saabus imeline päev, kus sõideti metsalaagrisse. Kõik, kes kaitseväest teavad, saavad koharu, kui halb see on. Kui sa lähed laatsareti samal päeval, kui minnakse metsa. See on kõige levinum aeg, millal laatsas käiakse, aga reaalselt see, millal ma laatse lõpuks sain, lihtsalt juhtus nii. Ja siis ma läksin oma seljaga laatsareti. Ja minu toanaaber ka. Mitte toanaaber, vaid nagu naaber toast oli ta. Põhimõtteliselt me läksime siis laatsareti ja me ootasime laatsareti järjekorras. Vahemärkusena on oluline ka see. Laatsaretis kõik arstid on ka kaitseväelased. Ehk siis neil on ka auaste, mis on oluline asi tegelikult. Nii, ja siis minu kaasvõitaja läheb kabinetti ja ma ootan. Ja ootan veel. Ja samal ajal siis terve fucking jalavägi on õues, pakib asju kokku, et minna metsalaagrisse. Ja minul on nagu see, et kui ma olin kõik oma asjad juba kokku pakkinud, et ma lähen ka metsalaagrisse. Sellepärast, et kui mulle laatsast öeldakse, et nagu mine laagrisse ja ma ei tea mida iganes, et noh, siis ma lähen, mul ei ole teist võimalust. Ja siis tuleb minu kaasvõitleja, haige seljaga, tuleb kabinetist välja ja näost jumala valge, täiesti hämmingus näoga niimoodi. Silmad jumala suured ja pomiseb mulle, et ta on reservini R1 peal. Ja mina kuulsin seda ja ma olin täiesti surmkindel, et ma kuulsin valesti ja lihtsalt nagu, mida iganes. Ja ma lähen arsti kabinetist sisse ja ma näen, et arst on vihane. Herr Major oli jumala pissed off näost näha. Ja ma siia maan ei tea, kuidas minu kallis kaasvõitleja ta välja vihastas, ma ei tea seda. Aga ma istun maha ja ma ütlen, et mul on selg haige ja ma näen, vana läheb täiega tilti, lihtsalt. Kas te tablette olete võtnud? Käratab mulle. Ja ma ütlen, et jaa, ma sõin ära terve lehe diklofenaki ja see ei aita. Ja vastus selle peale oli, et teate, et kui teil on selg nii haige, et te midagi teha ei saa, siis olge selle seljaga reservin R1 peal. Ja vana võttis laatsareti raamatu, millega ma laatsareti läksin, kirjutas sinna R1 reservini ja siis ma nägin, et ta oli tõepoolest minu kallile kaasvõitlele, kes enne mind kabinetis käis, kirjutanud täpselt sama asja laatsareti raamatusse. Laatsareti raamatusse kirjutatakse näiteks, et oled kasarmuris ja emil, panakse R2 kuni ja kuu päev ja siis oli lihtsalt minul R1 reservini. Ja ma sain selle raamatu kätte ja siis ta põhimõtteliselt ütles mulle, et kas palun lahkuge või et võite minna. Nüüd, kes ei tea, siis tulebki mängus oluline asi. Kui sulle ütleb vanemas auasmes kaitse väelane, palun lahkuge või et võite minna,
siis ainus asi, mida sa saad veel teha, on öelda just nii ära minna. See ei ole see koht, et oot, aga mul selgu päriselt haige. That's not gonna happen. Sul anti käsk ära minna. Siis ma võtsin selle oma kuradi latsereti raamatu ja läksin minema. Kogu külastus oli selline. Tere, mul selg valutab, kas te tablette olete võtnud. Jaa, aga need ei aidanud. R1 reservini. Kõik. Ja siis ma lähen kasarmu poole tagasi ja ma näen, mul tuleb rühma ülem vastu, jalutab ja küsib mu käest, et noh, et mis sul öeldi latseretis. Nüüd meil oli rühma ülem, oli sitaks mõistlik mees, sitaks lahe, Eesti Chuck Norris, kõvem mees kui Chuck Norris, ma olen täiesti veendunud selles. Ja mul on siiamaani tunne, et minu rühma ülem ikkagi päris alguses peale tegelikult uskus ikkagi mind, õnneks, et mul on päriselt selle kõige. Ja siis ma näitasin talle seda latsereti raamatut. Ja siis ta vaatas mind, siis nagu pani silmad kinni, mida see tähendab. Ja kuna ma olen nagu resoluutne, siis ma ütlesin, et see tähendab seda, et major ja nimi käskis mul reservini voodis olla. Ja selle peale siis ülem käskis mul minna tagasi latsaretti. Ta andis mulle käsu minna latsarite tagasi koputada uksele ja küsida, et mida see tähendab. Ehk siis ta andis mulle nagu selle vabaduse, et mitte, et ma ei pea ootama järjekorras, aga ma lähen, ma koputan, teen ukse lahti ja kui ma saan sõimata, et miks ma sisse tungin, et siis on see, et aga mul rõõma ülem keskis tulla niimoodi. Et selles mõttes väga hea, et niimoodi mulle vastu tuli, ma oleks oodanud seal ukse taga veel muidu võibolla vist. Vastus oli põhimõtteliselt täpselt sama, et vastati, et noh, kuna mul on selg nii haige ja ta ütles seda täpselt sellisel toonil, et noh, sul on selg nüüd nii haige, et sa ei saa vaata mitte midagi teha, siis oled voodis, magage teenistuse lõpuni. Ühesõnaga nagu, ta ei uskunud, et mul selg haige on, täiesti ilmselge. Noh, selles mõttes, kui Eesti kaitsevägi tahab teada, et kes see arst oli, kes niimoodi käitus, siis noh, laatsa raamatud on kindlasti alles 2010 oktoobri kutse. Vahipõtt. Noh, miks ma mainisin seda, noh, arhiivid on teil ju olemas selles mõttes. Aga üldiselt, nagu ütles minu sõber, et me ei saa kunagi välistada seda, et on inimesel hästi halb päev. Et võibolla tal oli just see päev, oli naine ta maha jätnud võibolla ja siis ta hästi kuri ja siis ta pani inimese 4 kuuks voodirežiimile. Noh, ma ei tea, kuidas ennast keegi välja elab, eks ole. Ja rühma ülem oli tegelikult, ma läksin tagasi ja noh, ütlesin rühma ülemal, et nii on ja siis rühma ülem oli tegelikult mega nõutu lihtsalt, et nojah, ja siis nad sõitsid metsalaagrisse ära, ma jäin nagu kasarmusse. Loogiline on see, ma tahtsin sellest režiimist lahti ka saada, sest et ma ei ole voodis fucking kuradi 4 kuud. Ja ma läksin uuesti latsaretti, ma ei mäleta, kui palju hiljem see oli. Jällegi, seda peaks latsaraamatust vaatama, millal reaamis kõik uuesti latsaretti läks. Ma arvan, et selline nädal. Ja siis oli teine arst seal. Ja ma rääkisin teisele arstile selle probleemi ära ja mulle jäi nagu mulje, et see arst sai nagu konkreetselt aru, et see režiim on hästi veider, see reservini. Ja siis ma küsisin, et noh, et kas sellest R1, kas ma saaks nagu lahti sellest, et see on ajuvaba, et ma ei saa olla voodis nii kaua, et kas saaks kas mingi teise režiimi või et noh, mul on päriselt selge haige. Ja ma mäletan seda, et ma mingil hetkel isegi sain, mul käis nagu mingi reaalne arst mu selga kuidagi kontrollimas ja ma ei tea, mis iganes, see kõik on nagu toimunud ära juba, ma ei mäleta seda nii hästi. Ja kui ma küsisin selle arsti käest, et nagu, et kas ta saab mul selle režiimi ära võtta, siis arst ütles mulle seda, et ta ei saa teise arsti määratud režiimi tühistada. Ja siis mul oli nagu see, et oota, kas kaitseväes on nagu määratud ravi on arsti käsk, millele teine arst ei saa nagu vahele sekkuda või? Sellepärast, et kui mul käsib omme arst hakata tsüaniidi sööma, kas see siis tähendab, et teine arst ei või öelda, et ära sööd tsüaniidi või? See on nii veider. Ma ei saa teise arsti määratud režiimi tühistada. Ja see, ma tunnistan ausalt üles, see oli see punkt, kus kohas ma Eesti kaitseväe lõplikult putsi saatsin. Sest et mul oli nagu see, et sa tahad mulle öelda praegu, et ma pean minema tagasi selle arsti juurde, kes mulle puhtalt emotsionaalse, täiesti 100% emotsiooni pealt, irratsionaalselt määras mulle voodirežiimi 4 kuuks. Sa tahad, et ma lähen selle arsti juurde tagasi ütlema, et äkki ma saan mingi teise režiimi, kuigi ma juba käisin ta juures, sellepärast, et mu rühma ülem fucking ei saanud aru, mis toimub. See arst arvab, et ma valetan ja sa tahad, ma lähen juurde tagasi või? Not gonna happen. Põhimõtteliselt see oli see hetk, kus ma loobusin. Ma mõtlesin, et fuck it, kui see on teie süsteem ja kui te ajate niimoodi asju, siis rock on. Ma olen 4 kuud fucking voodirežiimil, vaatame, mis saab nagu.
Ja õnneks oli niimoodi, et mu rühma vanem ja rühma ülem olid nagu kohe, nad said nagu kohe aru, et see, et nagu, see on mingi bullshit nagu. Ja ütlesid kohe, ma võin kasarmusringi liikuda, käia teistega koos söömas, tegin mida iganes, mul paluti näiteks, et tüübid tulid õppus, et ma valvasin nende relvi, kuni teised sõid, näiteks ma käisin ise varem söömas ära, peale välisõppuseid öeldi, et koik tuleb, ma ei tea, loe fucking laskemoon üle, mida oli vaja teha, lugesin laskemoona üle, klassitundides ma käisin, õnneks mind hästi ka linnaloale, mis hoolitses sellest, et mul kurat mõistus ilmselt koju jääks nagu, et selles mõttes pean nagu väga ausalt üles tunnistama, et nagu ebameeldiv ja selline veider oli nagu kaks nädalat, aga sealt edasi nagu kuidagi alguses oli natukene see, et kõik olid, et nagu kas R1 ei pea olema või, nagu kaater just nimelt, aga siis kuidagi kõik saad aru, et reames koik on pandud mingisuguse kuradi veidrasse, kuradi purgatooriumisse, kus ta peab olema lihtsalt kasarmus ja mitte midagi tegema nagu, et siis kõik olid nagu mõistvad ja ma tegin nii palju kaasa, kui ma sain ja kui palju nagu režiim nagu lubas just kui ja kui palju mu selg lubas, siis ma väga palju nagu selle järgi ka, siis põhiline põhjus oligi, mul oli selg kõige hullem oli just nimelt metsalaagris, sest et näiteks jao telgis magamine hävitas mu selja totaalselt. Ilmselt see oli jahedast või ma ei tea, millest see oli. Ja sellega seoses meenub mulle nagu lahe asi, et kui oli kevattorm, siis noh, mina jäin kevattormile ma ei läinud ja ma olin kompaniis. Ja kompani korrapidaja, kes oli minu enda rühmas nagu, siis lasi mul põrand üle pesta. Ma pesen põrand ära. Tavaliselt suksed asju nagu sai käi tei nagu ruineerimas oma rühma inimesi. Aga millegi pärast ta käis. Ja siis ta tuli mingi 40 minti hiljem minu juurde ja ütles mulle, et kuule, käi kompani uuesti mopiga üle. Ja ma olen nagu räigelt hämmingus, sellepärast, et nagu mitte keegi ei ole jalutanud koridori peal. Mitte üks inimene peale seda, kui ma seda fucking pesin. See on veel fucking niiske. Ja siis ma nagu küsisin ta käest, et miks see on vaja üle käia? Ja tüüp ütleb mulle reaalselt, noh, ikka selle pärast, et kompani peab läikima, mille peale ma küsisin, kas sa tahad, et põrand oleks lihtsalt märg või? Ja ta ütles mulle konkreetselt, no jah. Ja selle pärast ongi kaitseressurssid ametis, kui sa lähed komissioni nagu sinna, et kas sa sobid kaitseväkke või mitte, sa täidad ka testi, kust kohast määratakse sulle, et kas sa sobid jao ülemaks või mitte. Ma ei tea, take it or leave it, selline on minu kaitseve video, kaitseve kogemuste video, väike pilgu heit, nagu mulle meeldib öelda, ja lugu selles, kuidas ma olin 4 kuud voodirežiimil. Põhimõtteliselt selline see oli, kirjutage mulle video alla, mis teie arvate, kindlasti keegi tahab öelda seda, et aga mina ikkagi oleks näinud selle teise arsti juurde tagasi, üritanud talle seda seletada, jah, siin tuleb mängu lihtsalt see, et see oli minu tolle aegne mingisugune trots, mis oli nagu tekinud sellest nagu sellisest ebaõiglusest minu vastu ja siis ma lihtsalt saatsin kukele kõik nagu, et ma praegusel hetkel võibolla käituksin nagu teismoodi, aga ma olen praegusel hetkel ka 10 aastat vanem ja omandanud kõrghariduse, et ma olen natuke teissuguse elu suhtumisega üldiselt. Aga andke mulle teada, mida teie arvate, millised olid teie kogemused, kas teil olid sarnased kogemused või kui sa olid see tüüp, kes Laatsaretis oli ükskord, kui ma läksin oma sellest režiimist lahti saama ja ütlesin, et ma olen R1 reservini ja siis tuli välja, et see on mõnes mõttes nagu, ma olin nagu kaitseväes kuulus, sellepärast ma kuulsin lause, et ah, sa oled see tüüp või? Ehk siis Laatsaretis oli nagu teada, et on mingi legendaarne tüüp, kes määrati R1 reservini nagu. Või kui teil on mingi suuna sarnane lugu, siis andke kohe kommentaarides märku, aga ma ei tea, näeme mingi 4 aasta pärast, kui ma postitan järgmise video, ma ei tea millest. Ma ei viitsi Eesti valitsusest absoluutselt rääkida sellepärast, et ma vist lähen pigem ajateenistusse tagasi, kui tegelen sellega praegu, mul on sellekene tunne. Aga other than that, tšau! Palju õnne kõikidele, kes seda videot vaatasid ja ärge unustage seda ära, et oske mu fucking merchi türa.